Quid significat vocabulum sacramentum? Carissimi amici literarum Christianarum, ego vos salvere iubio, libentissime vos excipio in anc sedem nostram, ic sumus iterum ut colloquamor de rebus Christianis. Et argumentum quod se legi, ut odie tractemus, Est vocabulum quod omnibus vobis ut credo notum est vocabulum viderecet sacramentum. Ubi primum hoc vocabulum sacramentum audimus statim cogitamus de illi septem ecclesiae sacramentis. Nomne de sacramento baptismatis, confirmationis, penitentiae, eucaristiae, ordinis, matrimonii et unctionis infirmorum. Bene, sed hoc vocabulum non solum, si spectamus ad anales literarum Christianarum, hoc vocabulum non solum significat exceptem sacramenta. Antecum significaret ec hoc vocabulum etiam, etiam alia, ver similia significabat. Bene, ergo, nunc spectemus, convertamus animum nostrum ad hoc vocabulum et proficiscentes ex auctoribus antiquioribus faciamus iter usque ad auctores christianos ut optime vaste ut fuse intelegamus hoc vocabulum si enim in specimus lexicon videmus hoc vocabulum etiam apud auctores antiquiores auctores scilicet qui ante adventum christianismi floruerunt multa significare similia sed multe erant variationes ergo non posso ex subtiliter de is omnibus variationibus loqui sed eamus ad illa quem mi videntur precipua ut ex is precipuis possimus intellegere proprietates indolem uius vocaboli bene ergo Sacramentum erat primum omnium pecuniae quod deponebatur apud pontificem ab litigantibus ergo qui litigabant antequam venirent in iudicium beponebant pecuniam ergo qui vincebat litigium resumebat pecuniam suam qui autem victus erat eh, imo, pecunia eius qui victus erat remanebat in erario. Ergo, sacramentum erat ec pecunia, que deponebatur in erario, apud pontificem. Bene, sed postia, vocabulum sacramentum, etiam significare cepit iusiurandum militare. Ergo, tiro, qui iniziabatur rebus militaribus, quid facebat facebat ius iurandum iurabat et hoc ius iurandum militare vocabatur sacramentum ergo dicebat sacramentum id est iurabat sed hoc sensu et iam extra rem militarem invenitur et possumus affere optimum exemplum quod est exemplum quod referet etiam ad Christianos nam Plinius Plinius minor qui scripsit ad Atraianum epistulam de Christianis, aliquantum describit mores Christianorum, et Plinius hoc vocabulo utitur. Legamus ipsa verba Plinii nostri. Dicit ille, Christiani solebant se sacramento non in cellus aliquod obstringere, sed ne furta, ne adulteria committerent Ergo sacramentum ius iurandum Christianorum erat ius iurandum ne furta ne adulteria committerent. Ergo non erat sacramentum in cellus aliquod. Ergo est ius iurandum pactum fedus inter Christianos. Et hoc vocabulum etiam translate significare poterat ipsa ipsam militiam ipsa stipendia. Bene hoc dicto de usu uius vocabuli apud auctores qui precesserunt Christianos, nunc transiamus ad ipsus Christianos. Quando hoc vocabulum primo apparet apud Christianos, apparet in illis versionibus antiquissimis sacre scriptore, versionibus scidicet in sermonem latinum. Ergo, in illis versionibus vocabulum sacramentum est vocabulum usitatum ad interpretandum vocabulum grecum mysterium. Sed quod studium nobis movet est quod interpretes sacrarum scripturarum alias pro vocabulo greco mysterio scribunt mysterium latine neutri generis et alias scribunt sacramentum non discrimine interiecto significationis ergo cur alias sacramentum alias mysterium nescimus hoc est difficile dicto etiam periti qui incumberunt uic problemati uic difficultati non pervenerunt ad conjecturam certam ad responsum certum ergo non possumus certe dicere cur in sacris scripturis alias legimus mysterium alias sacramentum. Sed quod dicere possumus est quod in Sacris scripturis vocabulum sacramentum est vocabulum quod significat grece mysterium. Bene, hoc dicto nobis coerendum est cur interpretes se legerint vocabulum sacramentum ad interpretandum vocabulum grecum mysterium. Et sunt quidicunt, sunt periti, quidicunt vocabulum sacramentum esse vocabulum selectum a Christianis quod vocabulum mysterium vocabulum Graecum apud Romanos maxime significabat illa mysteria illa sacra pagana et Christiani ut vitarent vocabulum paganum et legerunt aliud vocabulum quod non habebat de camus uh, anc anc proprietatem religiosam et sibi somserunt. Sed difficile est hoc ad firmare, certe, nam fuerunt multa alia vocabula, que erant in usu religioso, apud auctores paganos, etque cristiani somserum, et ceperunt ad ibere. Ali autem dicunt, cristianos cum velent significare aliquid, quod eset arrebus remotum, pro verbo greco adibebant verbum latinum qua propter verba greca significant res quas possumus videre nomen sicut episcopus et Italia uh, uio schemodi et rebus quas sunt altissime quas sunt remotissime malunt ad ibere vocabulum latinum sed ec opinio etio non est certissima ergo non possumus adfirmare sine dubio sic res se abuisse. Et terzia opinio est eorum qui, simpliciter dicunt, Christianos sumpsisse desinenciam mentum, sicut fundamentum, et coniunxisse, anc desinenciam mentum, cum verbo sacrare. Ergo sacra mentum est simpliciter ec coniunxio orum duorum elementorum. Et ec opinio, etiam si non est certissima, est tamen sacra possibilis est verissimilis. Fuerunt etiam homines quid dixerunt vocabulum sacramentum recta via derivato messe abuso militari. Nam de ac mentionem facit Tertullianus in opere suo ad martires. Nam Tertullianus comparat confert vitam Christianam cum vita militari. Legamus ipsa verba Tertulliani ut intellegamus. Dicit ille: Vocati sumus ad militiam Dei vivi, iam tunc cum in sacramenti verba respondimus. Ergo, ic abemus mentionem baptismatis. Cur? Cuia verba sacramenti sunt verba baptismatis. Et nos respondemus, quia est dialogus ante baptismum, nomne. Ergo, cum in verba sacramenti respondimus, est cum nos promisimus id quod promisimus in baptismo quid factum est nos cepimus pertinere ad militiam Christi Sicut milites iurant sicut milites dicunt sacramentum ita et nos christiani qui sumus milites dei vivi respondimus in verba sacramenti nemo miles ad bellum cum delicis venit nec de cubiculo ad acem procedit, sed de papilionibus expeditis et substrictis, ubi omnis duritia et imbonitas et in suavitas constitit. Ic loquitur de asperitate nonne, quam patiebatur, patiebantur martires, cui, exi, cui exibant e carcere ad supplicium. Et dicit bene, etiam milites hoc facebat nomne nom exhibant de cubiculo suo sed exhibat de papilionibus, de tentoris de castris de illis parvis casis de illis parvis tentoris quae sunt in castris ergo sic ut miles debet debet vitam erum nosam ducere in, in castris in re militari it etiam christianus qui est uh, ad mortem dannatus debet uh, similem vitam gerere ante supplicium sum ergo videmus ic similitudinem inter verba sacramenti id est illa verba qua quae dicimus quibus utimur in dialogo baptismatis et verba sacramenti quae dicebat milites cum iurabant antequam ingrederentur in militiam. bene sed fortassis non fuit consilium tertuliani presentare ostendere lectoribus radicem vocabuli cristiani non fortassis Tertullianus hic tantum modo dicamus arte retorica imagines similes coniungit. Sed hoc non significat revera vocabulum sacramentum quod Christiani adibebat venisse ex usu militari. Hoc est incertum. Bene, sed saeculis et lapsis Christiani ceperunt adibere vocabulum sacramentum ad significandas illas res sacras quae fiebant in solemnis suis ergo etiam apud Tertullianum sacramentum baptismatis invenimus. Ergo iam videmus apud Christianos duos sensus inter se diversos nomne. Primum sacramentum erat vocabulum quod adibebatur pro vocabulo greco misterio, et invenimus in, in, sacra scriptura et etiam apud Tertullianum, et apud Tertullianum et invenimus etiam vocabulum sacramentum quod refert ad baptismum. Si autem transimus a Tertulliano usque ad Sanctum Augustinum, iam videmus progressum, uius vocabuli. Et Augustinus dicit in suo opere de civitate Dei, sacramentum sacrum signum est. Et sacramentum est sacrum signum, id est, est signum, quod videmus certe, sed quod significat rem latentem. Ergo, es res visibilis, quae tamen significat gratiam invisibilem. Ergo, ic usus, ec definitio, quae manet usque ad nostra tempora, iam videmus plus minusve apud Augustinum et apud coevus suos. Ergo, ec consociatio vocabolis sacramenti cum baptismate et cum etiam alis ceteris sacramentis mansit in ecclesia. Etiam sii possumus legere apud auctores saeculi quinti vocabulum sacramentum significans mysterium exempli gratia leo magnus in suis ceremonibus, in suis litteris sepe loquitur de sacramento redemptionis eh, de mysterio redemptionis et apud liturgia mansit ic usus vocaboli sacramenti ergo possumus hoc dicere etiam si nos odie plerunque dicimus sacramentum pro signo visibili gratiae invisibilis et praesert pro eis septem sacramentis quae citavi in initio uius pellicule tamen si spectamus ad historiam christianam videmus multos auctores multos auctores primevos dixisse sacramentum pro misterio, etiam apud sacram scriptura apud versionem latinam sacrarum scripturarum. Bene, spero anc pelliculam vobis uh, uh, placuisse, uh, non possum vobis dare responsum certissimum, qui est res incerta, sed quamquam incerta est tamen multa dicere, multa coniectare possumus. Et gratias plurimas vobis ago, et in proximum valete omnes.